Ibis Mojo. Testingan taning full suspension dire kay mo na purpose sa full suspension ari sa shed. Another day, another ride. Naataron sa watershed. Watershed XC ang atong tirada ron. Pure XC. Watershed. Padung ta Gambrel, then balik watershed. Dapat mahumantag sa'yo kay manimbat ay kahuman. Kaya ang kape sa simbahan ron perting lamia. Okay. Ato ang bato. Testingan na yun. O diha na. Ha! Mao ni purpose sa suspension nga bike. Iagig bato. Oh, muna diha oh. Hulala. Ang brake ba mo function ba? Mo function eh. Alright. Aritas Killer B Trail. Kani bato ay sa minaan ito ni katkaton eh. Huli ka balbon. Huggy Bear Trail. Super flat na eh. Naigamay itong nasunahan but okay ra. Mga 3% o tingali. Uy, 4% eh. 4%. Mura mo to 3% kung paminaw. Bino ang 6%. Hindi ko mo to 6% ni. Okay. Crossing Lawn Mower Trail. Alright. Kublakan. Downhill na siya. Pagkita tayo mo downhill ron kay kuhan ko cross country mode. So areta sa Powerline Trail. Powerline Trail connector to
Gambrel. Uy, break kay. Kasog break ay. Headless Hollow to Gambrel. Alright, Headless Hollow it is. Ano gitawag mo ni Headless Hollow? Kaya parang may ulong re. Kaya headless man. Kaya parang may ulo. Bato pa more. Di madaoy. Maglakaw ta. Di ito pugson. Ganina ra ko sigtungas. Kaya ni ka person may kanahan. Pwerte mo ning tungason pa. Bato pa George. Okay. Upper Yellow Loop, additional 2 miles, 2.5. Okay, parita sa additional. Oh. Tangan sa sad. Daan palagi ko, masayon pa bike ko kaysa baklayon. Gahapon gahay ko nga rin. Karon bike nga pod.
back to Hamburg parking lot. Mate na. Homa na. That's all, folks. Wait, 10 miles na. Okay. 10 miles na, George.